Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Soya, ó Rohingya zati bái enol, Rohingyare hone maijje, hone dóijje, inor bisar goríballa buli double I, double N. Ene baade 45 right, inore zimma diye. Kut hañsari ókkole, ene bidecor boro boro organization ókkole, dec ókkole zimma diye. Zimma dibar fuáñre fuáñre ki leikké soya. Dec añára faiyum né, zalla kiyé no táke, talla Allah táke. Yián sóiyi. Allah uttalla táke de. Allattún zodi magoiya táke de óile, Allah talla táke de. Fura Rohingya zodi, há? Beggín mokdumor latiré fosón gorí de óile, Allattún kiyólla engori zorurot óiye? Duniyar kanun, duniyar kanunoré buzíbar kucíc goijjó. Ibá dour óiye de dhaháitor dour. Ibá soledde zobana, ibá óilde ze mari faribó, ze haçi faribó, ze dóri faribó, talla zaga asé de. Óine? Te añáráre zaga hone dibo de? Añára dinor hotábattári loi leká loiyaré zobin edde cánti ar kamiyabi faitam. Ítara refuni leikké ya, e Rohingya zatol bordac gorí no fari nela diya foijjé de ya. Ín óile koumor bazarot nela dito mone no hoil. Koumor azzu maribólla. Há? Yá zodi koumor elómdar ókkole endilla gorí endilla lekéran hoódde óile, añára dec faiyum, añára azadi faiyum, cóhid óiya cóhid ói zaibói goi. Añára din fote fote lati mutki háir, añára lati mutki tái zaiyum goi. Dec hoóde yían añára suke no diyum. Halot íba ói aiccé dé. Kiyólla Mogé zottó fottíkkán zinícor uore kamiyabi loi farer en hoódde óile duniyaiye taré sabut goríbo dé. Kiyé kiyé eçé duniyar kanun buzáiya. Óde giya, óde Rohingya sára kessú gorí no faribó, duniyaiye hóde taré no dibó, jenosaid háile hóde Rohingya age aññí yó hoiyí. Duniyar mazé kanun asé, beimainna, beimainna kanun hodún solodde, añára yían añára amol no gorí. Óine? Lasottún duniyaiye dóri lati mari decá Mogoré debá laibo. Kiyólla? Rohingyar elómdar ókkol ziín asé, bodmacor fuain ókkol, ín beggín Mogoré sabut gorédde. Ehón decór bútore tabbé nuarer, zon foti foti Mogor tabbé ói giyé goi. Ínor fuañra Allah táibo, e koumor fuañra Allah táibo. Táibo no hoó na, mor bái ainol. Hoó maincé azadi tuar. Galor uore beggíne azadi tuar de. Itiye saile hoó de aññí azadi tuaidde, utiye saile hoó de aññí azadi tuaidde. Ó ba, ki hoitó na, hotá to beci dura, asetta kusetta aizar goi. Há? Houwa Mog bidecor mazé asé. Houwa Mog. Aziya e Rohingya zat hoó de iba ek gorottú ebbe nai en hoile ar nissom ekzon bidecor mazé asé. Ekzon, ekzon. Beci no dóri. Zodi Rohingyar gór hísabe goille gór háin ekzonor dóra foijje. Ei duggur Rohingya bidecor mazé tákiyaré azi añára Mogor loi no farir en hoódde óile Allattú engori sorof óiye, Allattú engori kiyólla zorurot óiye, añáráre ebbare engori aré dec loi diya foré, cánti ar kamiyabi diya foré. Há? Ó Rohingya zati bái ainol, añára hoói zairgói de, zalla kiyé no táke, talla Allah táke. Héen hoói zairgói de, basi fariyum falla ar né, Allah uttalla táke de. Allaye zaré tuá, taralla Allah táke de. Fura Rohingya zodi Mogoré tuwódde óile, to Allaye Mogoré dibo de eri, híyanolla entezar goró goi. Ki leikké hoó añárar elómdar ókkole? Ín faiyí de deri ór, nalai nodi rakí dilam de. Yá hál óile nalai diya foredde yá. Kiyé zor sibi dórer, kiyé fis sibi dórer, kiyé añthen sibi dórer, hé, ar zonor fiçor giya, ar zonor acá gorór. Añáráre dec libo, dec zin añára, añára dec magir, bisar magir, repatriation magir, hín ki añárar mar nek, ki añárar boinor nek, añárar ki óiye de? Ó begarot ókkol, Allaye añár théng añáráre diyé dé no né, ó begarot Ruáingga ókkol. Hé? Añár théng to añáráre diyé falla. Añára keéngorí ar zonor muhtáj óir goi, ar zonottún keéngorí hórat magir. Hé? Óre dán kúra zaiyaré bóle last message der. Dibi, last message de, magori dibo. Allaye diyaibó. Háiyare fit dóñr goró goi. Dibo Allaye, doro gorí diya faibo mok diyare. Baár decót asé de ine zeb sibi dóro ni. Baade kemot asé de, zin mastor ókkol asé, tuáñra gal maijjó. Dibo Allaye.